Kameruje się, cześć, tu Kajra. Cześć, już opowiem. Kochani, witamy Was serdecznie na Śląskiej Karuzeli. Jest cudowna niedziela. Jesteśmy w Łogródku u cudownej śląskiej rodziny, u Bożenki, u Mirka Żołtezek, jest Juleczka, jest Kasia. A my sobie dzisiaj może trochę, pogadamy po śląsku? Nauczycie nas trochę? To znaczy, co byście chcieli wiedzieć. A to Wam zdradzę za chwilę. Zaczynamy. Jakie jest Wasze ulubione słowo w Waszej gwarze? To znaczy się, jeśli chodzi o gwara, musielibyśmy zaś tutaj troszkę wrócić, bo dzisiaj gwara jest bardziej stylizowaną gwarą niż taką gwara, którą się kiedyś rzeczywiście go dało. I powiem tak, na przykład w Rudzie Śląskiej go dają inaczej, w Raciborzu go dają inaczej, w Radzionkowie go dają inaczej, w Chorzowie go dają inaczej. I nawet może być taka kłótnia powstać, że ja jakieś słowo znam, a w Raciborzu na te słowo go dają inaczej i to ja jest bardziej śląski niż ci z Raciborza. Nie. To kto jest bardziej śląski? Cały Śląsk. Okay. Cały Śląsk. Tak jak powiedział, Śląsk jest różny i dlatego ta gwara też jest różna. Przecież mamy jeszcze Śląsk Cieszyński, nie? To też jest Śląsk. Ale tak też godą, że to już jest bardziej ta gwara tako stylizowano. Dlatego, że młodzi no już dzisiaj wykształceni, no nie gadają po śląsku, coś im jakieś naleciałości jeszcze z domu pozostały, no i chwała im za to, ale już bardzo mało tą gwarą operują. Na przykład na befeju stoi szolka tyju. Słucham? Po prostu No po prostu... na spodeczku jest kawa, jest ciasto. Nie mam pojęcia, nie przyznaję się, nie Na mam pojęcia. befeju stoi szolka tyju, to jest na kredensie, stoi filiżanka herbaty. No to chociaż z filiżanką trafiłem. No. Nie ma źle, jest tak nie ma źle. źle. Ale są jeszcze trudniejsze rzeczy, jeśli chodzi o gwara śląską, bo pamiętam, jak Żech był w 85 roku w wojsku, a byłych na Helu, w marynarce wojennej, kiedy Ty tak chyba lubili, nie? No, a kiedy Kaszubi zaczęli godać, powiem, że no, do dzisiaj bych nie zrozumiał nic i wtedy, że ich nie zrozumiał i to jest jeszcze trudniejszy język niż śląski. Ja ci powiem, Mirku, że mnie gwara śląska uspokaja. Znaczy wprowadza taką dobrą atmosferę i poprawia mi humor. Jest coś takiego w tych słowach, w brzmieniu tych słów, że tak pozytywnie na mnie oddziaływuje. To znaczy, no fajnie jest to, jak ci ktoś powie, że jest fajny Karlus, nie? A ty gryfno frela. Gryfno frela, to jest coś pięknego. Nikogo nie obrażą. Na przykład takie słowo, które do niektórych mogło być obraźliwe, gorol, nie? Przecież z tego się można dzisiaj jedynie pośmiać, bo gorol to nic innego jak obcy. No obcy, przyjechał obcy na nasz region i no, ktoś wymyślił gorol, ale to nie jest ani złośliwy, ani upierdliwy, ani żeby kogoś obrazić, ani żeby kogoś urazić. No ale nie dowiedziałam się, jakie jest Wasze ulubione słowo w Waszej gwarze? Podejrzewam, że od Mirka ulubionym słowem po śląsku, takim może bardziej zdaniem, jest puszczanie brywy na flugi. No, Czyli, że puszczanie brywi na flugi, coś z papierosami? Nie, puszczanie brywy na flugi. Flug to samolot coś? Z lotem. Jesteś już blisko, słuchaj. Dymek, puszczanie dymka. Gołębie! A, czyli puszczanie gołębi na lot. Tak. Woo! Brawo. Yeah! Julcia, jakie Ty znasz słowa w gwarze? Co na przykład? Ona w ogóle, od kiedy zaczęła mówić, to ona mówiła. Ale teraz już tak coraz to częściej właśnie słyszymy, że coś jej tam już... Tata, co? Idziesz? Aha. To po góralsku trochę. Też, tak. Ostatnio powiedziała, ale żeś się wyrychtował. Uuu. Jakiś ty elegancki, nie? I tak dalej. Super. Tak? Mieszka? No. Bo z reguły to właśnie uczymy tak, że ja do niej mówię, a Mirek do niej godo. I zaziechaja. Zaziechaja, czyli to jest niekończąca się historia. Mam dużo zabawek w domu. Nie no, czas. Ona chciała po prostu Nie, coś no, powiedzieć. cieszymy się. Kochanie, To był jej czas, Jakie nie? masz są zabawki? ulubione twoje zabawki? Jakie masz ulubione?
Moje. No i takie są najlepsze. A płytą dzisiejszego odcinka jest Teresa Werner i Sekret Miłości. Powiedz, Mirku, czy była taka sytuacja, że gwara jakby rozładowała napięcie i pomogła ci w jakiejś trudnej sytuacji Tak. w życiu? Tak, 85 rok, pamiętam, wracam do wojska, do tych czasów, gdzie na wojsku no, są różne charaktery, ludzie z całej Polski. I powiem coś takiego, niedawno, Bożena jest świadkiem, dostała 2 telefony z nazwiskiem. Pamiętasz mnie jeszcze itd., no nie pamiętam, no sorry, ale razem my byli w wojsku. Te słowa, które ja słyszał przez słuchawka, zrobiłem w aucie jechałem, zrobiłem na głośno mówiący, jak on po prostu mnie jak ci ludzie mnie zapamiętali, takiego Ślązaka, prawdziwego Ślązaka, miło wspomnieć i patrzcie, po tylu latach i ta gwara mi pomogła nawet i w wojsku, bo pamiętam mój dowódca, pozdrawiam go serdecznie, do dziś mieszka na Helu, pan Stefan, z którym spotkałem się 2 lata temu. Wtedy wyszedł i powiedział, ja wolę mieć jednego Ślązaka do pracy niż 10 innych. O, pięknie. Ale komplement. Słuchajcie, pozwólcie, że dla pana Stefana teraz dedykacja. No tak, pan Stefan Waraksa, fantastyczny człowiek, pozdrawiam z całą rodzinką. Pozdrawiamy. Płyta minęło tyle lat, od 15 września można ją kupić, można słuchać, cieszyć się kawałkami. Wasza piosenka, która jest pod tytułem Piękne róże. Piękne róże, pięknie bije wyniki na YouTubie, można ją usłyszeć, Dziękujemy ale bardzo. też będzie można usłyszeć kolejny kawałek, nad którym pracujecie. I co to będzie? To będzie utwór To nasza miłość. Myślę, Taka że autobiografia? to znaczy, że cała płyta chyba jest o miłości, a o miłości, jeżeli się ją czuje, można pisać do końca życia i każdy tekst będzie inny. Dlatego to nasza miłość. Kolejny piękny. teledysk. Najnowszy kawałek powstawał w miejscu w śląskich Malediwach. Opowiedzcie mi o tym, bo ja to bardzo lubię Malediwy. No tak. Mamy niesamowitego człowieka, który ma niesamowite spojrzenie na miejsca, w którym się w pewnym momencie znajdujemy. To samo było w Pięknych Różach. Wszystko błyskawicznie. To miejsce, to miejsce, to miejsce. Wtedy się go zapytałem, czy on już tutaj był. Nie, on to w internecie po prostu sam wyszukał. Tak samo wyszukał to miejsce, ta nazwa śląskie Malediwy. Ale to jest to I teraz piękna, urocza nazwa. Powiem, no przepiękna woda, przepiękne skały. Wszystko jest... Pokazano ta nasza, że tak powiem, śląsko przyroda. I powiem wam jeszcze jedna rzecz. Nareszcie nie mamy teledysku przy stole, w kawiarence, z różą w buzi, z lampką wina i ze sztucznym uśmiechem. Zróbcie nam test. Dawajcie, jakieś ten będziemy zgadywać. Co to Klopsztanga. znaczy? Klopsztanga? Co się dywany trzepie trzepak. Je. Halba. Halba? Mikrofon? Gorzała? Gorzała, to picie alkohol. Jesteś blisko. Krauza. Krauza? Oj, to... A na Krauzie Decker. Dekel. Poczekaj, pokrywka na... Słoiku. Słoiku? Krauza to słoik? No. Okej. Dobrze. No dawajcie, Dobrze. to jest jeszcze... Antri. Wejście? Z entrance mi się skojarzyło, nie? Blisko. Bardzo blisko. Wejście, wyjście... Przedpokój. Pokój. A, Izba. Izba? Zdrówko. Naprawdę. Izba. No to izba. No izba to pokój taki. Pokój, super. Tak. Co by jeszcze wam tutaj powiedzieć, żeby was aż tak No. mocno Nie Nie, ale nie, skompromitować. no możecie śmiało. Jesteśmy na to przygotowani. Tak, Jak Robimy to od 5 lat. Aschenbecher na przykład. Aschenbecher. na przykład. Aschenbecher. Popielniczka. Tak. Ło, Sławomir. Kochani, już jest moja długo wyczekiwana płyta Sekret Miłości. Czy znacie mój sekret miłości? Ta płyta da wam całkowitą odpowiedź. Tyle. Sztrachecle. Sztrachecle. Sztrochecle.
Nie wiem, może coś do jedzenia. Feuerzeug. Wóz strażacki. Co? Nie, że zapalniczka. Feuerzeug, no tak mi się, że Zapalniczka. Feuerzeug. Paliczka, sztrachecle, zapałki. Okej, Sztrachecle, sztrachecle. To ja zapałki, powinienem Feuerzeug. wiedzieć, słuchajcie. No, O, a No Borsztajn. właśnie. słuchajcie, dźwiękowy tutaj nawet nas próbuje zaatakować. Ty się tam, wiesz, siedź i słuchaj, a nie podpowiadaj, bo to my mamy ten, no. Co to znaczy? Nie wiem. Borsztajn. Co to bursztyn? Krawężnik. O, to Krawężnik? trudno. Gabi, A pluzyna? wiesz? Jak? A pluzyna? A pluzyna? Jakiś samochód, coś? Jakieś nie, ciastko? Tutaj tak Kanapka? lekko. Pomarańcza. A Pomarańcza. pluzyna to jest A pomarańcza? Ja. A cuk? Pociąg. Pociąg. A Ancuk? Ubranie, garnitur. O, Sławomir. Słuchajcie, nie jest tak źle z nami. Mam nadzieję, że wy też się poradziliście sobie z tymi zagadkami. się ubawili na pewno. Bawcie się gwarą, cieszcie się, pielęgnujcie ją. My wam pięknie dziękujemy za to, że nas odwiedziliście Dzięki. na Dziękujemy Śląskiej bardzo, Karuzeli. zapraszamy ponownie. Do zobaczenia, kochani. Do zobaczenia.